Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus i ja pe kita ringan. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Pelayan kebaktin i bas Minggu tanggal 31 Mei 2020 enda, mabai liturgi pertuata Amar Arif Purba, sinehken khotbah Pendetata Sabar Brahmana, S.Th., M.H., song leader turang seninanta Nande Mila Sembiring ras turang seninanta Nande Ian Surbakti. Si mabai organis anak kekelengenta Femi Yuda beru Purba, kameramenta kekelengenta Bapa Edija Kaban ras diaken Bapa Femi Purba. Kerna kebaktin minggu si lewat, tanggal 24 Mei 2020, teremna si pulung ras jumlah persembahan banci sinehen i bas WA Momo GBKP Tiban si malem. Kerna PJJ ras PA-PA kategorial tetap denga silakoken i bas rumahta masing-masing. Ras kenca kari e imomoken ku sektor masing-masing. Kerna pekan doa si enggo silakoken i bas tanggal 24 seh 30 Mei 2020, jumlah si pulung ras persembahan enda banci sinehen i bas Momo GBKP Tiban si malem. Ras pe, lakon persadan si badia ilakoken kenca kari banci kita ibadah i gerejata GBKP Tiban. Kerna perpuluhen Maret, April, Mei, man bandu kerina perpulungen si langa nehken perpuluhen banci denga isehkenndu man bendahara runggun GBKP Tiban. Si berulang tahun i bas tanggal 31 Mei seh 6 Juni 2020, man bandu kekelengen kami si berulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun, GBKP Tiban ngucapken selamat ulang tahun, Dibata si masu-masu i bas tambah umurndu, bage pe mentasi usia perjabunndu. Kata penaruh, kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me wari raya Pentakosta, si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka, arah kebaktin enda, mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Alu mehamat perpulungen iundang kam tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 197, siendeken kari ayat pemena ras si peduaken, ibabai pemusik ras song leaderta. Kebaktin Pentakosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhta. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata erpalasken Lukas 1 ayat 35. Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahan si e me maka anak si ipupusndu e pagi badia janah igelari Anak Dibata." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 118, siendeken kari ayat 1 ras 2. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia. Dibata Bapanta si mulia, enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Ngaku aku, Tuhan, megati lenga kusikapken pusuh ukurku. Jadi ingan KesahNdu si Badia ngkuasai kegeluhenku. Kesah Si Badia e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si ipadanken Dibata man banta. Ngaku aku, Tuhan, megati aku lupa, maka enggo ibereNdu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku. Seh maka megati bene ukurku i bas ngalaken perbeben. Lepak aku i bas ncibalken diri nandangi temanku manusia. Mari tole nggejapken kelepakenta i bas paksa teneng. Siakuken dage salah lepakta man Dibata arah ende-endenta, Kitab Ende-enden GBKP 440, siendeken kari ayat 1 ras 2. Perpulungen, mari ras kita tedis. Kata pergegeh i bas Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta guna mpegegehi kita i bas geluh enda, nina, "Kubereken kesahKu man kerina kalak, janah kerina kalak si mindo penampatKu terkelin kap." Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 269, siendeken kari ayat 1 ras 2. Gundari seh kita ku bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Galati 5 ayat 16 seh 26. Galati 5 ayat 16 seh 26, kuogeken man banta jenda nari. Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu maka ola ikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si ipalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala, ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, macimberu, perampus, dingen kepentingenna saja ngenca iukurina, erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem, seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken bandu nai, maka kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagi enda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me lit kekelengen, lit keriahen, dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia, setia, meteruk ukurna, dingen ngasup ngkuasai diri. Kerna si enda la lit isingetken pe i bas undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna, bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta, e maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah si tokoh-tokohen, ntah pe si cian-cianen. Terjeng jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Pulungen si nikelengi Tuhan, ope siorati Kata Dibata, mari ras lebe kita ertoto, ertoto kita. Seh me paksana orati kami KataNdu, o Tuhan. KesahNdu si badialah si ngajari kami, segelah KataNdu e iangkai ras pakeken kami i bas kegeluhen kami. Pake kemahenNdu, urasi ras pengasupkenNdu nehken sura-suraNdu arah Pustaka Si Badia si kentisik nari ibegiken kami. I bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto. Amin. Bagin Kata Dibata si isehken enda ibuat i bas Padan si Ndekah, Kitap Jesaya bindu 63 ayat 11 seh 14. Mari ras-ras kita ngikutisa sekaligus megikenca, ogeken kami Bagenda me bagin Kata Dibata si sehken man banta i bas kita mperingeti nusurna Kesah Si Badia. Jesaya 63 ayat 11 seh 14. I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, "I ja genduari Tuhan si ngkelini pemimpin-pemimpin bangsana i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken kesahna si badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasana arah Musa? Erbelah ibahanna lau lawit, jenari itaruhkenna bangsana arah lau si mbages e, gelah datsa gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penegu-negu Tuhan, perdalanenna paguh desken kuda i embal-embal, janah la pernah tertuktuk. Desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur. Bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsana. Itegu-teguna bangsana erkiteken si e ermulia gelarna. Si barendam. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Salam sehat. Tuhan Yesus tetap si masu-masu kita kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tuhu menarik adi siperdiateken hubungen bangsa Israel ras Tuhan. Hubungen e kadang mehuli, kadang lang. Bahken tempa bangsa Israel bagi kuan-kuan kacang lupa akan kulitnya. Ertina lupa ia uga Dibata enggo mulahi ia ndarat i bas taneh perbudaken Mesir nari. Janah bage pe si naruhken ia bengket ras ngiani taneh Kanaan. Kerina e erkiteken Tuhan si erbanca. Tapi tempa e ilupaken kerinana arah sikap bangsa enda si lanai setia ras patuh nandangi undang-undang Tuhan. I bas Jesaya 63, adi sioge ayat 10, i je ikataken maka bangsa e ngelawan Tuhan. Perban si e ceda kal ate Tuhan. Janah em sebabna erkusur Tuhan jadi imbangna. Iperangi Tuhan bangsa e. E me dalan-dalanna maka banci bangsa enda ibuang ku Babilon. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Biasa nge kenca enggo seh ku igong lau e, ntah kenca enggo lingling kelewet, maka turah kesadaren. E maka enggo lepak kepe kita, enggo erdosa kita. Biasana i bas paksa e me maka siinget Tuhan bagi bangsa Israel i bas perikop khotbah si enggo ndai iogeken man banta. E maka arah pengalamen geluh kalak Israel enda tuhu jadi persinget, tuhu jadi pelajaren man banta, gelah ola kita bage. Tapi sebalikna, siingetlah maka kita e me anak-anak Tuhan, ras janji Tuhan, ya ras amin. Kerina janji Tuhan isehina nge, saja bagi usur siingetken kami. Bahanlah dalanna, gelah janji ntah padan Tuhan e seh man banta. Janji ntah padan Tuhan e banci sinanami i bas kegeluhenta. Minggu enda e me Minggu Pentakosta, Minggu pe-50-ken kenca Yesus keke i bas si mate nari. E me Minggu i ja kita mperingeti nusurna Kesah Si Badia. Salah sada janji Tuhan Yesus ope Ia nangkih ku Surga, e me mereken Kesah Si Badia. Gancih Tuhan Yesus nemani ras negu-negu ajar-ajarNa kenca Ia nangkih ku Surga. Janah Kesah Si Badia e me terdauhen si mereken kinipangen man ajar-ajar bage pe kerina kalak si erkiniteken nggit ras meriah ukur naksiken ntah pe mpembarken Berita Si Meriah. Kesah Si Badia ka me si erbahanca nggit ras pang H.C. Kruit ras kerina utusen misi reh ku Buluh Awar guna meritaken Berita Si Meriah. Tentu Kesah Si Badia enda ka nge si erbahanca kita banci denga ersembah man Dibata i bas paksa enda. Janah bujur ninta man Dibata erkiteken banci denga sigejap keleng atena i bas kegeluhenta. Bage pe, adi sibahanlah Kesah Si Badia tetap negu-negu kita, maka amin gia luar biasa upaya-upaya kuasa kegelapen, kuasa setan iblis, bage pe kuasa kedanggingenta. Tapi tek kita ngasup kita naluken si e kerina. Payo bagi ikataken Paulus i bas pengogen ndai, Galatia 5 ayat 16 seh 22. Maka sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, bage pe sebalikna. Berarti adi payo kin kita sekerajangen Kristus ras Kesah Si Badia negu-negu kita, e maka lanai sura-sura ukur manusia jadi penggurunta. Si nimaksud sura-sura ukur manusia ndai enggo isingetken e me erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah berhala, ras erbahan ilmu sihir, semusuhen, rubati, mecimburu, merampus, dingen kepentingenna saja iukurina. Bage pe perpecahen, erpihak-pihak, si cian-cianen ras si debanna. Memang enda sesuatu si usur denga terjadi bas kegeluhenta. Kadang la soal piga dekah kita enggo jadi kalak Kristen. Sabap adi sinin i bas kegeluhen perpulungenta, kadang lit denga nge temanta la seperiahen sada ras si debanna, bahken la erkuan sada ras si debanna. Kerna si enda, la lit gegeh i bas kita guna banci senina turangta e berubah. E maka tanda mekuah ateta, tanda keleng ateta, e me si gegehi ertoto, si totoken, gelah Kesah Si Badia pengasupken senina turangta enda, gelah banci lanai lit si e i bas kegeluhenna, lanai sura-sura ukur manusia si erkuasa i bas ia. Sabap bagi nina Paulus i bas Galati bindu 5 ayat 26, Tanda kita enggo ngaloken kegeluhen si bereken Kesah Si Badia, e maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. Perpulungen si nikelengi Tuhan, uga keadanta gundari? Nggeluh i bas sura-sura ukur manusia denga, ntah enggo nggeluh i bas sura-sura Kesah? Perpulungen nge secara pribadi lepas pribadi metehsa. Saja dikune kita i bas paksa enda lenga ngasup nggeluh rikutken peraten Kesah Si Badia e, gegehi, pindolah man Dibata arah pertotonta, gelah bagi tema minggu enda, itegu-tegu Tuhan bangsaNa, bage pe itegu-tegu Kesah Si Badia kita, anak-anakNa, ndalani kegeluhenta, terlebih i bas paksa jaman virus corona enda. Labo ibahanna kita kemalun, si penting man banta, tetaplah sisembah Ia, tek kita, sampatina nge kita, ras ban dalanna, kuasa ras pasu-pasu e maler man banta. Amin. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami. Bahanlah kataNdu e la saja ibegiken kami, tapi banci ipakeken kami i bas geluh kami. Teridah tetap ukur kami ndalani kegeluhen enda, uga pe situasi erkiteken Kam kap si negu-negu kami. I bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita kerina tedis. I bas minggu enda pe, i bas kita mperingeti nusurna Kesah Si Badia enda pe, kenca enggo sibegiken Kata Dibata, siakuken ka kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Perpulungen si nikelengi Tuhan, seh paksana siendesken me persembahen pengataken bujurta, janah Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, iogeken Masmur 50 ayat 23, nina, "Ngataken bujur e me persembahen si mpehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 302, bait si pemena ras si peduaken. Mari ras kita ertoto, ertoto kerna persembahen, bage pe sekaligus ertoto syafaat. Ertoto kita. O Dibata si dem keleng ate i bas Jesus Kristus, enggo isehkenNdu janjiNdu pereh Kesah Si Badia. I ja wari enda iperingeti kami arah kebaktin si nilakoken kami. Terpujilah Kam, o Dibata kami, ras pasu-pasuNdu pe kami kerina anak-anakNdu si ngelakoken kebaktin enda, amin gia ilakoken i rumah-rumah erkiteken pandemi virus corona. Jenari ngenalah ateNdu persembahen si enggo ipepulung kami, ras ipasu-pasuNdu pe, gelah banci igunaken nerusi pelayanen si nilakoken gerejaNdu. Tambah-tambahi gegeh, pengertin ras pasu-pasuNdu, gelah reh beluhna kami nehken persembahen kami man baNdu. Jenari mekuah pe ateNdu kami kerina anak-anakNdu, i bas kami nerusi kegeluhen kami i tengah-tengah pandemik virus corona enda, ntah COVID-19 enda. Bahanlah kami tetap sehat ras mejuah-juah, bage pe pasu-pasuNdu pendahin usaha si banci denga ilakoken kami. PepalerNdu rejeki man kami, segelah tetap tercukupi keperlun kami. Pasu-pasu pe anak-anakNdu si enggo nehken persembahen pengataken bujur, ras pe bagin perpuluhen. Sue ras janjiNdu, o Tuhan, pasu-pasuNdulah ia kerina alu erbage-bage si mehuli ku bas kegeluhenna. Tole pe berekenNdu semangat ras kesehaten man perpulungenNdu si enggo lansia, bage pe jabu si lanai kuh ras anak yatim piatu. Sue ras janjiNdu temani ras pasu-pasuNdu ia, segelah tetap ukurna ndalani kegeluhenna. Bage pe si berulang tahun ketubuhen ras perjabun, Tuhan masu-masu, gelah tuhu igejapna, maka banci tambah umurna erkiteken perkuah ateNdu. Alu bage, banci pakekenna kegeluhenna e sentudu ras si ngena ateNdu. Ertoto pe kami nandangi bangsa ras negara kami. Mekuah ateNdu, Tuhan, bahanlah bangsa kami si mbelin enda banci pulah i bas COVID-19 nari. Pasu-pasuNdu upaya-upaya si nilakoken pemerintah, ras bahan pe kami kerina ikut muat bagin i bas njaga kesehaten kami, njaga kebersihen, jaga jarak adi lit pertemuan, make masker ras si debanna, bagi ihimbau pemerintah ras kerina si terkait. Bagenda me pertoton kami enda, sempurnakenNdu, sabap reh kami ertoto i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita kerina tedis. I bas ngujungi kebaktinta, sisehken perpadanenta man Dibata. Enggo isehken Tuhan padanNa mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Erpadan aku, o Tuhan, mereken pusuh ukurku jadi ingan Kesah Si Badia si ngajari ras si nampati aku. Kesah Si Badia e me Dibata si reh ras ringan i bas kegeluhenndu. Erpadan aku, Tuhan, tetap nginget Kam si ngiani diringku arah KesahNdu si Badia. Kam me penampatku si pengasup aku ngalaken kerina perbeben geluhku. Gelah kita tetap i bas perpadanenta man Dibata, Mari ras kita rende sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden 245, siendeken bait si pemena ras si peduaken. Mari ras kita ertoto, bagi niajari Tuhan Yesus pertoton Tuhan, ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Amin.